Au qai raici iratou na luvequ ni ratou se lalai. Au qai vakaluveni yalewa. Au qai kaya vua na noqu Turaga, na noqu Kalou, au sega ni vinakata tale e dua na marama me mai qaravi iratou na luvequ. Au vuki, au qai kerekere vei vuniwai. Solia tale ga vei au e dua na chance mo lesu ga kina i vale. Au qai lesu tale mai na Moniti. Veiwekani, ni ko digidigi ena vosa ni Kalou, vakabauta na nona vosa, ko koya ena vakayaco ka kina nomu bula. Au lako mai vale keirau mai veitalanoa vakaveiwatini. Loma ni neirau veitalanoa, ratou vakarau lako yani kina na vuvale liu ni veiqaravi. Dabe tiko vata kei keda nikua na parofita ni Kalou. Keirau qai lako yani na Nadi International Airport. Veiwekani, voleka ni rua na yabaki e lakovi au tu ga na dra. Tolu tiko na luvequ, na gauna dau yaco kina i vale, sa dau lako tu ga me vaka na paipo, sa sega ni mudu rawa. Au qai vakavinavinakataka na Kalou, e dua ga na masu, dua ga na masu ena Nadi International Airport mai na parofita qaqa ni Kalou. E mudu vakadua na idavedave ni dra e yacova mai na siga au duri tu kina nikua. Ena ka e rawa ni cakava na Kalou ki na dua na bula. Vitogo iko dabe nikua, na tavutu, na tao. Ni vunau na parofita ni Kalou, kauta mai na nomu leqa, kauta mai na nomu dredre. Na luvequ koya e gone taudua e luvu ena dua na pool. Ena yakavi ni siga nikua na Hilton Hotel na kena pool. E luvu kina na luvequ. Na Kalou qai vakabulai koya. Na digidigi ena 2009 e vakabula rawa na luvequ. Ena taudaku ya na gauna e kaci kina na Kalou, keirau sega ni vakabula rawa kina na luvei keirau. Nau, dua na nau, dua na turaga ko vakarorogo nikua. Sa vakabalavu beka, au via kaya vei iko, nikua na nomu siga, na macawa oqo na nomu siga. Digitaka na vosa ni Kalou, digidigi donu. Baleta na digidigi e nomu e tiko kina na bula. Meu tinia e kaya na Vakarua 30, na kena 19. Kaya na vosa ni Kalou, au sa cavuti lomalagi kei vuravura edaidai me kila. Au sa tauca e matamudou na bula kei na mate, na veivakalougatataki kei na veicudruvi. Ia mo dou digitaka mada na bula, me bula kina ko iko kei na nomu kawa. Ena yakavi ni siga ni vinaka nikua, vakasaqara na bula, digidigi ena vosa ni Kalou ena yakavi ni siga nikua. Au vakalesuya tale vua na Turaga na cecere, na rokovi, na dokai. Me nona tiko ga ena yakavi ni siga vinaka nikua.